Y'ensemo eye bono omogoroba omwancho omorigereria korwa ase bunge ya Kitutu Chache North nigo goetania aborokia chimia gose aborokigwa chimia isato korwa ase esukuru y'oboroso ya Nyambworoba eye gotoka ime ya ward ya Sensi banyara koba bagoichorwa mono omogoko chingaki bono omosamaria omuya ise ya ekiombe gia Joshua Nyarenchi Foundation Banyara koba bagoikerana ase esukuru eyio na koenana obokonyi bw'amaganio a ao ye chisemi. Gati y'obokonyi obo banyara koba bakoenana nebikoroto ebirachi koba bikweneka ebinyare koba bigotumigwa buna abana, ebitabu, naboigo chiyunifomu. Bagokwana korwa ase ensemo eyio, nigo ababwatani b'esukuru eyio enene abaibori amo nomworokia omonene banyara koba bagokogokera obokonyi obwo ase banyara koba boigo bakomoakera ng'a mbuya mono omosike Joshua Nyarenchi. Nonye nabo Nigo abobisa bono korwa ase abisi eyio ya Joshua Nyarenchi banyare koba bakoria eira, ng'a mbache koba bakogenderera kobwatoka obokonyi obwo gochia ase chisukuru aa anene echio chibwate amaganio gati yabo abana abwo bare chintakana na baria bakorwa ase chinga chiria chitari koba chikwenyara buna gotomanya omoriki oito Dipo Nasanya. Ase omoroberio bw'okoirania okoboko ase ekenyoro, anene gochia ase chiamate chiria chitari kwenyara. Omosae obwate omoyo bw'ogwancha korwa ase ense ya Canada nigo bono agendererete koinyora aborokigwa ase chisukuru ao ao ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ase okobasonera chiyunifomu, kobagorera ebitabu ne chikaramu naboigo ebikoroto. Ase amarieta nigo nkorokwa Ezra omwaka Nyakundi, nkanigera aiga Nyabworoba Primary. Exercise eke twacha gokora aiga na ekia bete issued na omweshimiwa Joshua Makori Nyarenchi, obeire gakona gokonya abanto ase bogetutu Kitutu Chache North, okonyire abana. Rero twache ase esukuru eye iga ya Nyabworoba. Ase esukuru eye iga twareteire abana 300 chiyuni 342 nabwo twareteire chiyuni rero, twabareteire na ebitabu, twabareteire ne chikaramu erinde abana aba iga banyore enchera engiya yokonyora chisemi. Magega y'abana chimia kwenyorera obokonyi obo iga rituko ria rero. Ababwatani b'esukuru y'oboroso ya Nyabworoba amo nabaibori korwa ase eward ya Sensi nigo bagokera amang'ana aya iga ase bakera mbuya mono Omosamaria, egento babeire bagotogia batana korora ase amatuko amagega. As a school we are very happy, in fact we thank Mister Joshua and the foundation for visiting us with a lot of goodies. Nkoiraneria ng'a mbuya mono naende nagokire areteire abana baito esukuru baiga Nyabworoba chianga. Tokoiraneria mbuya mono, omwesimigwa oito okorire egento ki'amaana ase ekenyoro kia Nyabworoba. Tiga Nyasae agenderere komorwanerera naende agenderere komoigorera chinchera. Igo ndaake mbuya mono sana ase omosike Joshua Nyarensi ase korwa korwa mwaka o sitini na tatu mpaka bono, oyo nere omonto omotang'ani naroche ogocha narorire ogocha ekenyoro na kobwatisia abana na abaibori baria batari konya kwenyara. Ogotakora buya ase chisemi na gosiria obotaka korwa ase ebinyoro nigo kogendererete gosegetwa noboremerwa obonene bore ase chinka. Ase bono babeire bakonyora ogosemeria kw'ogochigoonchoreria amagima abo ase amatuko are bosio. Ase egento kiagerete anene mono togachaka gokonya abana aba is self esteem. Okonyora omwana eyanga ebochogete korwa magega nkorora mono naende nkaete mwarigereria abana okonyora eyanga ebochogete korwa magega omwana aikaransete ekerogo aoboete ng'a ginkoimoka ngonsekerera bare. Chianga echi areteire abana baito echigochia kobakonya, erinde basome, nonya nomwana konya ogocha esukuru iga iga obegete eyanga engotu, iga akorigereria ekero omwana onde abegete eyanga engiya, nere osinywa gosoma. The learners sometimes they miss coming to school because they don't have school uniform. Some are also getting sick because they don't wear shoes. Today that we have got, we have received a number of shoes, number of uniform. I'm very certain that learners will be kept in class. Nonya nabo koreng'ana noboremerwa obonene bore ase chinka. Nigo bono aborigwe agenderere koinyora chiamate chiche nokonyora gwanse, buna enchera eyemo y'okobaa ogosemeria na goonchoreria amagima abo ase amatuko agocha. Ngoteba ng'a Joshua Nyarenchi agenderere gokonya abana chintakana, abana abataka, egere bache gokonya buna agokonya nere. Naende esukuru tari eyoka twakorire, rero tokore nyabworoba, twakorire Kiareni, twakorire Maroma. Twakorire Metembe Primary, twakorire Naragogo Primary, mambia naende na mambia ende nkoenda tore chisukuru chinde. Gikoripoteria egetaseni kiao namba eyemo kia Ndizi TV korwa ase esukuru y'oboroso ya Nyabworobe egotoka ime ye ward ya Sensi ime y'ebunge ya Kitutu Chache North ritinane nkorokwa Dipon Asanya.